Buset. Pada bego. Iya. Tadi aneh gitu sekalian. Heeh. Pada pabrik Itali, Kolombia. Heeh. Ya kagak ada. Parah banget dah. Kagak ada yang masuk kan. Menjanjikan sensasional. Judi menjanjikan kemenangan. Gue bakalan dapat kerja dari Eka. Rezeki apa? Hah? Terus ngomongnya apa? Rezeki apa nih? Banyak kontaknya dulu deh. Iya buat apaan? Tenang aja nanti berkali-kali lipat, 10 kali lipat dapatnya. Betul. Beneran? Iya iya Serius, betul ya. parah, beneran. Iya ntar ya. Bego pada nih si Eka. Buset dah. Sama akal bulus tuh orang pinter banget dah. Kali pakai nggak ngomong 10 juta. Bego pada ya. Itali kagak ikut. Kolombia kagak ikut. Wah, gua ketemu Eka nih, gua minta capretan. Harus ya rasanya. Gua rendang dia. Iya. Ngomong-ngomong, lu nonton bola nggak nih malam? Oh iya. Nah, Ini dia, lu kagak tanggung jawab. Tanggung jawab. Ada apa? Apa Dede? Mas Amin. Iwan mana Iwan? Iwan emang kenapa Iwan? Itu seluan lo kan? Iya, tahan dulu, tahan dulu. Ya, ini kenapa ya? Dia mau dari mana? Jackpot bisa menjadi gila. Apalagi yang kalah, yang sultan bisa menjadi miskin. Apalagi yang miskin, yang senang bisa menjadi susah. Apalagi yang susah, Langsung gila. uang dunia bisa masa.